Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja kessú mani hoó fúna goríyum bárotiyo dorcónottún. Mani bárotiyo dorcón mani Indian philosophy. Indian philosophy hákikotor mazé Indian culture zibá asé, ibá India, Bangladec, Nepal, Sri Lanka, Pakistan, Borma, yar baade Thailand, Malaysia, Indonesia, Laos, Cambodia, inor mazé yó kessú bárotiyo dorcón, Indian philosophy asé. Ar e Bormar mazé yó kessú asé, Borma óite cúru gorí Pakistan foijjonto. Yián to furafuri mani elaka, to Sri Lanka óite Nepal foijjonto yián ekbare complete Indian philosophy r uore sole de giya. Indian culture, Indian philosophy r uore ki standard. Tóile añáraó Indian philosophy edde Indian mani culture or bútore, Indian thinking or bútore, bárotiyo dorcónor bútore goilla. Tóile Indian philosophy, bárotiyo dorcón, Indian philosophy r maze ere kessú musolmanoró thinking asé, kessú hinduró thinking ó asé. Mani zará great person, zará great personality, zará mani mohán manob, ítarar kessú thinking, yar baade ítarar kessú theory. Te ere foila cúruttún Western philosophy, Indian philosophy alok alok. Western philosophy r ek kaháni, ar Indian philosophy r arek kaháni. Indian philosophy r maze ekkana cáyeri, kobita, ín ekkana beci. Western or maze mani writing, thinking, paragraph, essay, ín ekkana beci. Tóile India, Bocír Bodoror uggúa mani ceer, sair lain ceer, cáyeri. Tóile ziín niki mani zindigir hákikot loiyóre ekbare mani fit. Philosophy r motolob to yián. Philosophy r motolob mani insánor demak en babe dhoóñron, zeén niki insánore buzé, hálatore buzé, zobanare buzé, tarfore endilla demak kúli zon goi buzíbolla, yián óiye de mani philosophy r. Demak kúli zon goi buzíbolla, ar zehón buzé, e thaimor maze aiyé de, óde psychology. Psychology, philosophy lazem molzum. Ekkán ekkán sára no, zar bútore psychology asé, íte philosophy buzé. Ze philosophy buzé, ítar bútore psychology automatic asé. Zar bútore psychology asé, ze psychology r mani maher, ítar bútore automatic philosophy asé. Zar bútore ze philosophy buzé, ítar bútore automatic psychology asé. Ín endilla ekkán. Zeéndilla niki science or maze yó biology, chemistry, physics. Physics de chemistry endilla zinis de, ze physics buzé, íte automatic chemistry buzé, ze chemistry buzé, íte automatic physics buzé. Physics chemistry r bútore goilla, chemistry physics or bútore goilla. Te endilla endilla zinis ín. Te eri endilla dorcón, Bocír Bodoror hotá óilde, giya cáyeri óilde ki, sair lain, "परखना मत, परखने में कोई अपना नहीं रहता।" Hóde honikkáre test no goijjó. Zindigir hákikotor uore based cáyeri ín, philosophy, thinking ín. Honikkáre emtahán no goijjó, emtahán goronor zoriya honikká apna no táke. Zehón tuáñr loi honikká loi dustidari óiye, honikká loi eganawoti óiye, honikká loi muhábbot óiye, honikká loi ador muhábbot óiye, te íbare tuñí hás manor, íbaye tuáñre hás maner, en thaimor maze emtahán no goriba. Íba añár hás óine náki no, hono añáre dúka der né, hono añár loi salaki gorer né, ekkana emtahán gori sai, test gori sai. Ekkana gori íbare mani ki gori sai, test gori sai, ekka forikká gori sai, endilla no goríyo. Kiyá? Íbaye zehón buzí faribó, tuñí íbare test goijjó de yián, tuñí íbare forikká goijjó, emtahán goijjó de yián, en thaimor maze íbar dilot, demak, dilor maze ki íbar duk ói zaibó goi. Hoibó de manúic íbaye añáre biccác no gore. Añí íbare dilottún muhábbot goijjí, dilottún apna mani loiyí, íbaye añár loi ki goijjé, salaki goijjé. Íbaye añáre biccác no gore. En hoiyóre zodi short temper óile, short temper mani bañçi demak, sóñço demakor manúic, zará fúñt gorí ene gorom ói zagói, nakor agat guccá, ín óilde short temper, sóñço demakor manúic. Sóñço demakor manúic óile fúañre fúañre reaction gorí dibou. Hé, añí tuáñre endilla hás buli thári, tuñí añáre enka goillá? Tuñí añáre biccác no goró de né, emtahán kiyólla gorí, test kiyólla gorí sailá? Ar zodi bári demagor manúic zodi ódde óite gile, tuáñre muk kúli no hoóite fare, reaction no deháit fare, kintu íba bútore bútore aste aste tuáñttún ki ói zaibói goi, dure zaibói goi. Étalla hoódde, honíkkare test no goijjó, don't test. Kiyá? Test gorónor zoriya manúic nizor no táke, apna no táke, íba dur ói zagói. کسی بھی آئینے میں دیر تک چہرہ نہیں رہتا۔ Ze honó ekkán ainat. Manúice ainar mazé, aina loi de kiyólla ekká sáñs gus goríbolla, háñsa fira goríbolla, nizor gaa taa, siyara tiyara, sul tul keén asé, ekkán thík thák gorí loibolla. Ainar sámne honó zindigi no goré. 10 minit, 5 minit, 1 minit, 2 minit, étun, yar baade nizor hamot nize zagói. Hoódde honó uggúa manúice ainar sámne zindigi no goré, deri fán no táke, zetún zorurot étun táke de. Yar baade ainattún loriyóre oinno hamot zagói. Iyó honíkkare zehón test goríba, zehón íbaye buzí faribó, íbaye tuáñre ki goríbo? Aste gorí tuáñttú córi zaibó goi de, tuñí buzíyo no faribá zinis yían. Aina boni no zaigói, tuñí zehón honíkkare engori aina deháiba, tuñí gom né náki ekkána hóraf saá, uggúa maincóre test gorón motolob yían. Íbar aina dehón. Tui gom né náki hóraf saá, tor ekkán aññí test gorí saái diya. En zehón íbaye buzí faribó, tuñí íbar aina deháiyo de yían. En thaimor mazé íbaye tuáñr loiyóre zetún zorurot, étun zorurot hára, yar baade tuáñttú aste gorí dure zaibói, dure zaibói. Motolob yían. Tóile íba uoror dui lain, nisor dui lain aró zoruri. Zindigir loiyóre aró fit. بڑے لوگوں سے ملنے میں ہمیشہ فاصلہ رکھنا۔ جہاں دریا سمندر سے ملا، دریا نہیں رہتا۔ Dhoóñr manúic, hás gorí foicáwala manúic. Yíantu motolob óiye bore luk mani dhoóñr manúic mani foicáwala manúic, mortobawala manúic. Baz manúic ofisar, dhoóñr mortobawala. Baz manúic dhoóñr name mochúr ói giyé goi, boro alem, boro profesar. Baz manúic dhoóñr tuangor. Endila dhoóñr pozíconor manúic loiyóre nize zodi gorib óile, nizor zodi mortoba sóñço óile, nize zodi sóñço lebelor manúic óile, lowar kelasor manúic óile, dhoóñr kelasor, uñsor kelasor manúicor loiyóre milibar cómot maze ebbere mili no zaiyó goi, ebbere gul mili no zaiyó goi. Distens bazai rakíyo, fasela rakíyo, durotto bazai rakíyo. Manúic íbattú ekkána dure táki, íbar loiyóre hotábattára hoó, íbar loi milmilap goró, ekká dure, dure tákiyo. Kiyá? Hode hál ziyán asé. Doriya, Hindi Urdur maze doriya mani hál, añárar hotár maze hál, nodi. Bangla Hindir maze nodiyó hoó, Urdur maze doriya hoó. Hindi ókkole doriya estemal goré, kintu íba Urdu lofzo. Añárar hotár maze doriya mani doijja, doijja no, yíantu mani hál, mrai, nahár. Hode hál ziyán asé, yían zehón somundoror loiyóre mili zagói, somundor mani dhoóñr doijja ari. Somundoror loiyóre zehón hál mili zagói, hál hótom ói zagói. Yar bade ar hál no táke, somundoror loi mili somundor ói zagói. Hál furai zagói en hoódde. Zetún somundoror loiyóre hálor muk yían no mile, doijjar loi, étun fán yían hál táke. Faárottún lami aiyóre doijja foijjonto yían hál táke. Somundoror loi zehón mille, hál furai giyói. Yar bade hálor nam uddá no lor honókkerar. Yían guñça ki ói giyói, sagor ói giyói goi, somundor ói giyói goi. Hode tuñí yó zendila sóñço manúic, zetún nize alok táiba, étun tuáñr ki táibo, háisiyot táibo, tuáñr parsonaliti táibo, tuñí sóñço óileyo tuáñr parsonaliti táibo. Aññí Zafor, gorib óile gorib, sóñço óile sóñço. Añár nam loi, añár ham loi, aññí dheili ham goríyore dheili dui ottó bát háiri. Kintu añár ekkán parsonaliti, añár ekkán pehecán, ekkán sinno táibo, foriso táibo. Zehón aññí dhoóñr manúic uggúar loi zehón mili zaiyum boi, é thaimor maze añár foriso furai zaiboi goi. Añár honó háisiyot no táibo ar. É thaimor maze ki óibo? Manúic íbar nam ói zaiboi goi, íba aró uore uçí zaiboi goi, aññí aró bútore goli zaiyum boi. Añár nam furai zaiboi goi, manúic íbar nam ói zaiboi goi. En thaimor maze honikka zodi añár nam loileyo, hondilla óibo, folana ofisar, folana dhoóñr manúic, folana foicáwala manúic, íbaye íbare saladde, íbaye íbare modot goredde, íbaye íbare eén goredde, íbar zoriya íba soli faredde, ar noóile íbattún nizor fetthúa salaibálla foijjonto háisiyot nai de manúic. Uiba aró dhoóñre zaiboi goi, añár háisiyot ebbere furai zaiboi goi. Etolla dhoóñr maincór loi milté durotto bazai rakíyo, distance bazai rakíyo, fasla. Beci demagi hotá iín. Filosofiye manúicoré iín cíka der. Nizor ujud fúrai no félaiyo. Cóñço óile cóñço, gorib óile gorib. Nizor ujud bazai rakíyo. Yíanor mazé ekkán ehónor zobanar mazé selfie, fothú, bout manúic nizor nam goríbolla, fólanare aññí siní, fólanaye añáre siné, en hoiyóre, dhoóñr mani endilla boro ofisar uggúa, boro tuangor manúic uggúar, boro mani mochúr manúic uggúar, bout dhoilla alem, profesor mochúr mochúr asé. Ítarar loi zaiyóre ki ki de, fothú tule goi. Selfie tule, ar noóile direct fothú ar tuler, kemera loi ar zone tulle tule, nize tulile selfie ór. En thaimor mazé tuñí cóñço manúic ki tuáñr nam óiye, náki ubar nam óiye? Ze selfie yían dekíbo, fólana ofisaror fúañti manúic ibá, fólana ofisaror fúañti manúic ibá, ibá gorib, nisor manúic, low classor manúic. Ki en hoibó? Náki manúic ibár fúañti fólana ofisar ibá en hoibó? Of course, zibá uoror tabkar manúic, íbar fúañti manúic ibá honnúa. Nam zodi siníle fólana manúic ibá, uoror tabkar manúic ibár fúañti. Tóile íba uoror tabkar, íbar tabka aró uor óiye, íbar fúañti fothú tulonor zoriya tuáñr tabka aró nise lami giyé goi. Tuñí íbaré aró dhoóñr banai diyó goi, tuñí nizoré nize ki ói giyó goi, aró cóñço ói giyó goi. Tuñí ekela accíla diya tuáñr ze ekkán niki personality ziyán accíl, yían ya uibár loiyóre add onor zoriya, maruf, mochúr manúic, dhoóñr manúic íbar loi add onor zoriya, íba tuáñr uor uçí giyé goi, tuñí íbar nise ekkuare ki ói giyó goi, dabi giyó goi. Tuáñr ekkán alok, ekkán personality accíl de yían, endilla ziyán accíl, yían fúrai giyé goi, yían ya endilla ói giyé goi. Dhoóñr manúic íba tuáñr uor uçí giyé goi, tuñí íbar théngor tole góli giyó goi. Etolla hoódde, جہاں دریا سمندر سے ملا، دریا نہیں رہتا۔ Hal zetún foijjonto somondoror loi, sagoror loi no mile, etún hal táke de. Sagoror mazé aiyóre zehón mili zagói muk yían, yar baade ar hal nai. Yar baade sagore, somondore há félaiye hal yían. Buijjó né? Anjum Rehbaror areggúa ceer. Elomdar ókkole añáráre digiyé. Elomdar ókkole thinking gorí goríyore kimoti kimoti ziníc ókkol somajore mani sóiyi goríbolla, nizore nize sóiyi goríbolla añáráre digiyé. Loi zanon, loi faron, íinoré buzí faron, íin amolor mazé aní faron, personally, individually, socially, yían añárar zimmadari. Hédmot gorónniya hédmot gorí giyé goi. Ítara zimmadari ítara adai gorí giyé goi. Yían loiyóre zodi amolor mazé aní faille añárar kúcnosibi, añárar nosib bála. Ar zodi aní no faille añárar bodnosibi, añára fura kuailla. Elomdar honódin fura kuailla no. Elomdar íbar ham íba goríyore zagói. Íba duniyaittú zimmadari adai gorí zagói, Allar dorbaror mazé zaiyóre íba zuab di faribó, aññí endilla gorí aiccí. Zodi gorí gilé eri. Hóde Anjum Rehbare hóde ki, جن کے آنگن میں امیری کا شجر لگتا ہے، ان کے ہر عیب زمانے کو ہنر لگتا ہے۔ Reality of society. Social science or mani reality in. Hóde zar angon hóde uçán uçán. Góror uçán asé de, góror uçán. جن کے آنگن میں امیری کا شجر لگتا ہے, añára góror uçánor mazé gas gusala no lagai né? Am gas, haththól gas, ze honó dhoilla gas, gula galar gas ók, ene sáya alla, sáballa gas óile ók. Toi íbaye hoódde zar uçánor maze, ze góror zar uçánor maze tuangorir gas lagibó, gas uçíbo. Tuangori, richness, amiri. Añárar hotár maze ebbe tuangor. Tuangorir gas uçíbo zar uçánot, yáni manúic zibá tuangor ói zaibógoi. Yián mani ekkán mani ki, ei literature ziyán asé, inor maze hotár ekkána mani gúraiyóre hoóde, fúnte yó gom lafán, buzíte yó gom lafán. Zar uçánor maze tuangorir gas uçíbo mani manúic zibá tuangor ói zaibógoi, zibáttu foicá ai zaibógoi átor maze. Zibá foicá ola ói zaibou goi, hóde unke har aib zamane ko hunar lagta hai. Zibá manúic foicá ola ói zaibou goi, manúic íba zodi honó ekkán hóraf ham zodi goré, zodi anaçigiri yó zodi goré, zodi bokuwas hotá yó zodi hoó, yar baade yó manúic íbattún ziníc ínoré húnor bóli tháribo oinno maincé. Íba zodi anaçi bokuwas hotá yó zodi hoó, oinno maincóttu keén laibo, manúic íba tuañ goddé foicá asé dé, manúic íbar hotá ín bicí kimoti hotá eén laibo. Kiyá íbattú foicá asé. Manúic íba zodi anaçigiri yó zodi goré, manúic íba gorédde yíanor mazé honó ekkán hékmot asé eén laibo. Kiyá? Íbattú foicá asé dé tolla. Manúic íba zodi honó ekkán zodi biyadobi yó zodi goré, manúic íbar biyadobi yían biyadobi nán no laibo. Yían tuáñre uldha adob der fán laibo, kiyá íbattú foicá asé dé tolla. Manúic íba zodi tuáñre zodi burára galali goré, ar zonoré burára galali yó zodi goré, íbaye galali goijjé dé yían bura gail endilla no laibo. Íbaye bura gail diyóre tuáñre nosiyot gorédde, tuáñre adob dedde, tadib gorédde eén laibo. Kiyá íbattú foicá asé dé tolla. Tolla hoódde zar átor mazé foicá ói zagói, manúic zibá foicá ola ói zagói, íbar aib, íbar ziín aib asé zindigir mazé, íba córaf hoók, guna hoók, mani zena gorók, zeto dhoilla hórafi asé, ín goillé maincóttu ki lagibó? Yían íbar speciality, smartness, íbar húnor, yían íbar bidda, endilla laibo, kiyá íbattú foicá asé. Mani foicáye buraire, anaçigirire dhaki félaibo. Foicáye ki gorí féle? Anaçigirire, buraire dhaki féle. Tolla hoódde, جن کے آنگن میں امیری کا شجر لگتا ہے، ان کے ہر عیب زمانے کو ہنر لگتا ہے۔ Tuáñgor maincé honó ekkán zodi hóraf ham goríle yó, yían manúicottún ki lage? Yían gom hamor dhoilla lage. Nosiyot gorédde. Uggúa hotá asé. Ei añárar hotár mazé hoóde eri. Hoóde goribor maiyafuaye zodi, añárar hotár mazé asé, goribor maiyafua zodi honókiyalla hórafi goillé, yían ki ói zagói? Zena ói zagói. Yían burai ói zagói. Somaz yíanor zoriya hóraf ói zagói. Tuáñgoror maiyafua zodi honókiyalla zodi hórafi goillé, yían kiyó? Foicá asé, enjoy gorér, kúci gorér deri. Gorib maincór fua honó maiyafualla zodi hórafi goillé, ítar akhlak hóraf, ítar soritro hóraf, ítar uore hórafir ki lagi zagói? Thek lagi zagói. Dhoóñr maincór fua zodi honó ekkán hórafi goré, boro lokor fua, dhoóñr maincór fua, aiyaci gorér deri, kúci aci gorér deri. Woktor uore thík ói zaibói goi. Tolla hoódde, ínor hórafi yó ki ói zagói? Gomor dhoilla lage maincóttun. Arekkán asé de, وہ محبت بھی تیری تھی، وہ نفرت بھی تیری تھی، اور اپنانے و ٹھکرانے کی ادا بھی تیری تھی۔ میں اپنے وفا کا انصاف کس بات سے مانگتا؟ وہ شہر بھی تیرا تھا، وہ عدالت بھی تیری تھی۔ Ibá political, social cáyeri. Social science or mazé golailé golai faror, political science or mazé golailé golai faror. وہ محبت بھی تیری تھی، وہ نفرت بھی تیری تھی۔ Masalan, aññí loiyóre mani arekzon loiyóre dustidari óiye, ador muhabbot óiye, apnapon óiye. Tóile íbar zoriya aññí honó ekkán kiyót foijjí, musibotor mazé foijjí. Íbar loi bálai daháito zai, dustidari daháito zai, ador muhábbot daháito zai, apnapon daháito zai, ador muhábbot daháito zai, aññí honó ekkán musibotot fori giyí goi. Musibotot foijjí de zagar mazé íbaye añáre modot goríbo de duror hotá, sáaijjo sózugita goríbo de duror hotá, ulda ki goijjé? Añár hosúri gorí diyé. Tuñí endila goijjé de tolla, en óiye de. Yían mani tuáñr bura hamor notija tuñí faiyó hoiyére añáre ulda aró ki banai diyé? Hosúrban banai diyé. En thaimor mazé mosalan añár torfóttun ceér ibá. وہ محبت بھی تیری تھی۔ Tui añáre ze muhábbot daháiyos, dustidarir, ador muhábbotor thaimor mazé, muhábbot tui goijjós de. وہ نفرت بھی تیری تھی۔ Tui añáre ze inca gorór, aññí hóraf hoiyóre, aññí hóraf de tolla aññí yián, añár hórafir notija fair, añár hórafir sáñza fair, en hoiyóre, tui añáre ze inca gorór, inca yiáno tui gorór de, yiáno tor. Tui añáre muhábbot goijjós de, muhábbot ó tor. Tui añáre noforot gorór de, inca gorór de, inca ó tor. Mani añár no, beggín tor torfóttun aiyér de. اور اپنانے و ٹھکرانے کی ادا بھی تیری تھی۔ Tui añáre honó thaimor mazé nizor mone goijjós, nizor boliyóre, apna boliyóre, mani dustidari daháiyos. Honó thaimor mazé tui añáre ki goijjós? Dustidarir mani fundor tole di, théngor tole di, tui añáre ki goijjós? For gorí felaiyós. E ador muhábbot daháiyóre apna goijjós, ador muhábbot théngor tole diyóre for goijjós, iínor ze ekthing, ekthing yíano tor. Hotá kongóri buijjó, buzónor ziníc iín. Muhábbot daháiyós de muhábbot ó tor, hínsa goijjós de, noforot daháiyós de noforot ó tor. E muhábbot edde hínsa daháiyóre ze ekkán ekthing goijjós, kene muhábbot daháiyós, kene muhábbot fundor tole di, théngor tole diyóre abbar añáre ulda hosúrban banaiyós, ze ekthing goijjós, ekthing yíano tor. میں اپنی وفا کا انصاف کس بات سے مانگتا؟ Aññí ze tolloi ore wafadari goijjí, tolloi dustidari goijjí, eganawoti goijjí, ador muhábbot goríyore ze wafadari goijjí, tui añár loi ze endila goijjós, hórafi goijjós, aññí nizor wafadarir insáf yían keéngorí saiyúm, keéngorí magiyúm, hon hotár uore magiyúm? وہ شہر بھی تیرا تھا، وہ عدالت بھی تیری تھی۔ Cóhor, thoón, adalot, kút. Thoón ó tor, cóhor ó tor, adalot, kút ó tor. Mani tui loi añár ze ekkán ador muhábbot, dustidari, ekkán apna apon óiye, yíanor zimmadari ó tor, yíanor fáisala ó tor. Adalot mani fáisala. Añár kessú nái. Aññí tottú wafadarir notija magi nofarir de kiyólla? Noforot ó tui goijjós, ador ó tui deháiyos, ekthing ó tui goijjós. Ze añárar ze giya asé, inor zimmadari ó tor, inor fáisala ó tor. Yián political, siyasi mamlar mazé estemal goillé yó faror, social elakar mazé, gañot, farat, thoónor elaka elakat, masalan, uggúa powerful manúic, powerful manúic íba gorib manúicoré endila gorí control goijjé, uggúa hoó, attuare mo hoó, uggúa dhoóñr somajor sordar hoó, uggúa dhoóñr foicáwala hoó, uggúa dhoóñr ofisar hoó, goriboré endila goríyoré control gorí raké, mone hoilé mare, mone hoilé zulum goré, mone hoilé unottú foicá há, mone hoilé ador dahá, mone hoilé góror mazé dhaki aníyoré bát hába, mone hoilé góror mazé dhaki aní lati mare. Etolla hoódde, وہ شہر بھی تیرا تھا، وہ عدالت بھی تیری تھی۔ Añár kessú háisiyot nái. Beggín tor. Ador muhábbotor mazé yó endila mamala iín. Ar uggwá ceer, صرف ایک قدم اٹھا تھا غلط راہِ شوق میں، منزل تمام عمر مجھے ڈھونڈتی رہی۔ Abdul Hamid Adam, cáeror nam. Zindigir hákikot. صرف ایک قدم اٹھا تھا غلط راہِ شوق میں، منزل تمام عمر مجھے ڈھونڈتی رہی۔ Cók goríyoré, cók, cók. Cók goríyoré ekkán ham goijjí. Añáttu ziníc yíanor cók asé, garí kinar cók asé, garí sorar cók asé, folana zaga zaga zaibolla cók asé, folana ziníc yían saibolla cók asé, endilla ekkán cók no honé? Hóde cók goríyoré eddin ekkán golot ham goijjí. Cók gorí. Hono zindigir mazé, zindigir mazé mani zindigir lainor bútore golaibólla golot ham goijjí de no. Cók goríyoré ekkán golot ham goijjí de. صرف ایک قدم اٹھا تھا، ek kodom mani uggwá hañi. راہِ شوق میں, cók goríyoré mani uggwá golot hodom, mani golot hodom uthái mani golot hañi maijjé mani ekkán golot ham goijjí cók gorí. Hono zindigir hissá hísabe no. Ze zendilla golot ham goijjó cók gorí goríyoré ebar hísab gorí faribá nizor gán nize. Cók gorí goríyoré hóraf ham asé de éçe bútore ki ki goijjí nizor gán nize hísab gorí farittó. Cók goríyoré golot ham ki goijjí. منزل تمام عمر مجھے ڈھونڈتی رہی۔ Ekkán golot ham cók goríyoré goijjí de. Cók furaibólla. Ekkán golot ham gorónor zoriya fura zindigi borbad ói giyói. Fura zindigi, monzil mani goals, lokko, loksh, goals. Tamam zindigi, zindigir ze ekkán niki moksod asé, motolob asé, yían furai giyói zindigittún. Ekkán cók goríyoré golot ham gorónor zoriya. Insánor zindigi endilla. Ekkán muhabbotor cáiri hoó. انجام وفا یہ ہے، جس نے بھی محبت کی، مرنے کی دعا مانگی، جینے کی سزا پائی۔ انجام وفا یہ ہے، جس نے بھی محبت کی۔ Biyar agottún zibá niki biya nogoríyoré zibá niki muhabbot goré, ehón de mani zobana aró hóraf ói giyé, morotfua morotfua muhabbot gorér, maiyafua maiyafua muhabbot gorér, inte ebbere jaiz nái. Insani akhlakor mazé yó jaiz nái. Insani ekkán ze fitrot asé, fitrotor foijjonto ulda zinis yián. Fitrot mani maiyafua morotfua, male female. Eçe yó biya sára zibá niki muhabbot asé, íba najaiz. Te yiántu motolob óilde yián. Biya gorónor fore baade íba alok. Íbar yiántu motolob óilde biya sára muhabbot zibá asé íbar hotá hoódde. انجام وفا یہ ہے، جس نے بھی محبت کی۔ Hóde wafadarir notija óiye de yián. The result of loyalty. Result of loyalty óilde yián, ze muhabbot goijjé, biya sára muhabbot goijjé. Same sex muhabbot, same sex mani same gender. Inglícor mazé sex mani gender. Inglíc zará hom zane, zará hom buzé, uggúa bec zanon mani ene furrut gorí Inglíc zano diba no. Zará mani Inglícor mani, Inglíc languageor mani bútore baáre hom buzé, ítara sex hoité mottor mani arekkán báfi, hóraf ham báfi boi táibo. Inglícor mazé sex mani óilde gender. Same sex mani same gender. Morotfua morotfua, maiyafua maiyafua, Ar zodi morotfua maiyafua zodi ó without marriage, illegal love, illegal muhábbot íba. Hóde ze niki endilla muhábbot goijjé, yíanor notija yían óiye de, मरने की दुआ मांगी। Illegal muhábbotor mazé wafadari mani no táke, siri zagói eddin ne eddin. Eddin ne eddin báñge, illegal muhábbot óiye de yían. Biya sára zehón muhábbot goríba, eddin ne eddin báñgibo. Hodin ebbe shortcut ot báñge, hodin ekkana deri tái báñge, kintu báñge, yían niccit. Biya gorí felaile thík asé. Biya, bas thaimor mazé biya gorí baade yó báñgi zagói. Hóde yíanor notija óiye de yían de, zehón báñga báñgi ói zagói, báñga báñgi óibar agottún báñgibar mani foñtot, yáte báñga báñgi óiye, हर ने मरने की दुआ मांगी, moribór dua goré, duniyadari jahannam ói zagói, tito ói zagói. जीने की सज़ा पाई, moribór dua to goré, duniyadari tito ói zagói de yían, no more, zinda táke, lekin zinda táke de yían sáza ói zagói. Zindigi ki ói zagói? Sáza ói zagói. Yíattún aró bura zindigi ar no táke. Hoçé hána, hoçé faní, hoçé gúm, hoçé tensionor uore tension. Córab hár dite córabor córab hár, sigaret hár dite sigaretor uore sigaret hár. Tas kélar dite tas kélar uore tas kélar, zuwa kélar dite zuwa kélar uore zuwa kélar. Don doulot háraiyóre foóir foóir ói giyé goi. Ki óiye de? Muhábbot báñgi giyé de yíanolla. Mori zaitam bái bála óito, en hoó, no more yó, zindigi yían ki ói giyé? Jahannam ói giyé goi. Illegal muhábbotor notija. Allama Ikbalor ibá ahéri ceer hoói. Allama Ikbalor uggúa ceer. Allama Ikbal tará boro philosopher. Indian subcontinent or mazé boro philosopher accíl, thinker accíl, cáyer ó accíl. Te tuáñrare hotá hoiyí de endilla. Bharotiyo dorcon zibá asé, Indian philosophy r mazé akser issá cáyer, philosopher. Kobita, cáyeri, inor mazé philosophy beci, Bharotiyo dorcon, Indian philosophy r mazé. Allama Ikbal hoó de, अपने किरदार पर डालकर पर्दा, हर शख्स कह रहा है ज़माना ख़राब है। Nizor kirdar, nizor akhlak. Kirdar mani asolor mazé ham. Nize goijjé de ham, gorér de ham. Nize goré de ham. Goijjé de ham, gorér de, goríbo de ham endilla no. Goré de, nize goré de ham. Nize goré de ham yían, aññí gorí de ham yían, aññí ze zindigir mazé aññí ze ham gorí daily, yomiya, yían hóraf ham óit fare, gom ham óit fare, hóraf edde gom mix, miyaiya zuaiya ham óit fare. Hóde अपने किरदार पर डालकर पर्दा, nizor kirdar, nizor has hormo, nizor ham horos, nizor daily life or mazé ze mani usage, inore hide goríyore, डालकर पर्दा mani hide goríyore inore luwai. Inore hidden gorí, inore luwaiyore, nizor gán no deháibo, nizor akhlak ki, yían no deháibo. Yíanore luwai baade ki hoibo? ज़माना ख़राब है। Hóde hár ek maincé hóde ki, ki óiye, zomana hóraf ói giyé goi. Te zomana hóraf kiyólla óiye? Ibár hotár motolob óiye de, yáni philosopher to, boro thinker to. Ibár hotár motolob óiye de, zomana hórafor motolob insánor ham hóraf. Zomana mani zomana, zomana, time. Haftar mazé 7 din, dinor mazé 24 gónta, 1 góntar mazé 8 minit, 1 bosóror mazé 12 mac, 1 macor mazé 30 din. Ín tohón ar ulda fulda no, ín de thík asé. Zobana hóraf ónor motolob ki óiye de? Insánor akhlak hóraf ói giyé de. Insánor solafira hóraf ói giyé goi de. Insánor zindigir torzo torika hóraf ói giyé de. Insánor lifestyle hóraf ói giyé goi de. Insánor morality down ói giyé goi de. Insánor morality hóraf ói giyé goi de. Insánor bútore honesty nai, loyalty nai. Endilla ói giyé goi de. Te yián Añár bútore ze burai asé, añár bútore ze akhlaki hórabi asé, yían aññí luwai baade ki hoóir, zobana hóraf ói giyé goi. Hóde hár ek maincé ham yían goré. ہر شخص کہہ رہا ہے۔ Hár ek manúice ham yían goré, nizor burai, nizor akhlaki hórabi ziín asé, íinoré luwai rakí baade ki hoó, zobana hóraf ói giyé goi. Hálake hár ek manúicor akhlaki hórafor zoriya zobana hóraf dahá zadde. Lekin nizor gán nize accept goróinna no, ar zonor gán deké de. Assalamu alaikum.